sikai na aluhe o kufai pe homohu fokiki na sisue kamomau pe anohu i heta atamao na oena ni mateno Kovina ni te fo'o o kutu upeto hita pute wafu ikimoto aki ai vai whakanan homo u dina ema a homo ai toli eta Sisuta la ekila I alo'o Fakiahau Papita so I hewai Koelau malieta Upeahu e punea Anofomo e lotoma Atua mafiu ki whawhetai pe te whawhetai mau mo'i a whakakoloa koen mau nuu mai ki toi aku pia mi hau wholofola tō ki hanga he wholofola o aku ne kina pia au whongi mau pia o mau ngahi lau marie whatonton kia mau alunga whatonton kia i anga whai e whanonga mau mo'i ko ngā koe piri kimi ko mau whai ke taunga tonu pia mai whina ngālo e a piona te ria na kuiai ha hia whai iro na hia o mi mala mau whanonga pe moia he mau mo'i ka tuku he wholofola me mō miniti whawhia mau whanongo ki ho wholofola ke whai ai pia ho mau wako ne kina whakaho ko ngā koe pirikimi ko mau whai pia mi taimi ki mau au sia i tāniti ho mau whanonga ki ai ua whao Sisu Christ ko mau whao mo'ui Amen tap ke a whia o tuai o tau loto ngā pe ko kore pe ke ku whanga whatapu tō wā whaki atu me tau proklama ako toi tapu whakawike a tā pia e whainga maari e ko nike ke hoko atu ai pe a e tau ako pia me hene wholofola whaloto lahia e tau mo'ui tō nia ki nau tolu te nau malanga i a ngahi pot wholofola ko nika ma mea te puhari tau whatala noa ma pe ki ai mahu inga e whainga maari e tau ke oi mo'ui ni ke tau ke whanongoa e ne wholofola o taimi whainga maari e ke whakaloto lahi, whakatonu ki ai ka pasa wholau, whakatonu ki ai hala whanonga o tau whai i taimi ko ngā ke tau au sia a i tāniti o tau whanonga kotoa ki ai. Oia ko tari whia ki mautoro kotoa pe, ka ngā Kristiani, ka ngā Prikin, si ka Westriana kotoa pe, ka ki ngāta e talanoa pe ngai siasi wasa Kristiani kotoa pe a koe ke mea mai, ma koe ke mea mai koe whainga maari e ni a honi tuange horoto mo lau maari ke hanga e wholofola o alasi o lau maari whakatonu ki tau tolu ke tau whai tatau pe tau whai o tatau o taunga tonu ke whina ngalo e o tua koe ngā koe pirikimi tau whai maamani koe ni tau amanaki ke tau au sia kotoa i tāneti tau whanonga ki ai. Koe le sone o tō ke whai mea tawa o tō e tāpua ani tō pe ia me he fuakawa whaou o ngōre lei o Sisu Christ o na i ki tohi evangelia o ko luke tātolu e wahe pa koe vesi hongo fuluke vesi tāwhitu. Luke wahe tātolu vesi hongo fuluke tāwhitu pa tau whakakawe inga pe tawa o tō e tāpua aho ni koe whakamo oi e Sisu hawhe fine e sāpate. Kono whakamo oi e Sisu hawhe fine e urui e mahaki e whae kehe koe e rolotonga ia o ne ako na whai he sina koke pe koe whare rotu i ao sāpate. Sai tau o hoko te ngahi vesi, tau amanako toa pe tokoni, atu te mautolu, te mo malanga i a ngahi wholofola koni, whakakomi hate vesi malanga, whakakawein, mea te puha ngahi
whakamamafa ke o fongia ke tau mo ui ahon o whatatau ke wholofola koni. Ki mua pa tau whanonga hiwa he vesi hongo fu ke vesi tafitu, pau te ke lau hiwa me vesi uruaki ke vesi nima, vesi ono ke vesi walu, o vahe tātou me meke na wafo ta tau koto pe whakaukau o au mai ai ke vesi hongo fulu pa me vesi tafitu e ahoni. Vesi uruaki ke vesi nima ta mene au unua te kāinga na utalanga si isu, ke mate e fuka kai u whawhatapune, tā mate i he lot, a tāna si isu i kai, ta tau kotoa pia. Koe uhinga koe te ke tala tokua koe tau mate a ngau tala i ho tau ngahi anga halat, hange koe ki nau tau ne horoki tau ai sairo am i kai. Koe mea ke mo whai ke mo whei mo whato mala. Whei mo whato mala e tau ngahi mo ui kotoa pia, he ku wawe hoko mai ai pure anga o tua. Hoko mai ai pe ke fu ke vesi o no, ke vesi walu, ke tala no ai fu fiki. E tala noa e whakaukau e fuwhiki, kono mahu i ngā ke tāmate, ke tōsi, laku ke awhi. Hanga i pia no whakatatau ke tau moui, pia kore tau ngā tuku pe mua. Tuku pe mua ke te whaha kēri mua tau whetuki ai. Koe whakaukau e taimiu tāria he o tua e tau whato mala. Taimiu tau whato mala i ke kipia ngomi whainga maari e o tua, a ki tau tolu ni hanga i pia fuwhiki mate noa pe. Ko tau tau da toke to mo whaka efi. Kai ke, ai ko me no foi fa vesi rap ke vesi nima, vesi ono ke vesi wal, hoko mai ke tā noa ko ni vesi hongo fulu ke vesi tā fitu, me ke na wafo tatau ko to pe e whakaukau e whakatomara, awhi pe me ta ngai kof ko te pō wawe, ai hoko mai ai pure anga o tua sai, te wlaua pe ngai vesi, tau whakauhinga pe mo whai ha whakamā o whakaroto lahi ka tau tau, whakamalanga ka whakalau maari e o whongi ki tau tau. Luke vai tātolu vesi hongo fulu ke tā fitu. Pehea no whakarea te ulau e vesi hongo fulu ke vesi tātolu. Pea ko sāpate tāna ne whai ai e ne ako i a whare lotu. Pea nei i ai tokoa ha whiwhine ko hongo fulu mā waru tau ai i a te ia ha whai kehe. Whakawai vai sino, pea kua mo'u piko ua ia. O i kai tene lawa ke tūta tonu au pito. Vesta hawa, pea i wakai a sisu ke te anane kalanga o pehe ki a whiwhine. Ko vete koe me o vai a ngā vesta tolu, pene ai hono ongo ni maki ai, pe ke kewa tonu le vai o ne whamalo ia ai o tua. Mahina o pute talanoa, tōkunga talanoa ko ni whai ai koe ako. Ako asi suna ne whai i he whare lotu, i he aho sāpate. Mana mata ke ki tau tolu, ke fu mahina mai, po ke whare lotu en, ko sina koke ni whe, mea piu mahina ke tau tolu, koe aho sāpate, mahina ke tau tolu, tu unga pa mo nau e aho sāpate, aho i o whakatā puia, he kau siu ta tau pe hangeku, te whita whuke me whakawa motua, exoto ua noa, ka maa whuke teu talo no me wahi nima, aho no ngahi lao me whakawa motua, aho nia, ne whai ai ako si, mana tui, maui ngā pika tau whatoa hanga, pe kau he ngahi method, pe koe ngahi nau, o malanga i ko speri na whai i si sui, ma kai ke ngata ne whakarea ko ne malanga, ka ne kai ke ngana ne whai ako. So, ko tala noa au nia, ko sāpate tā nā ne whai i ne ako, i a whare lotu. Mara mata peka ki tau tolo, tala noa, ko hange ha tala noa, ai whai ako ki ne kauako. Pea hono content, hono malanga, mahina ne taunga tonu, ko tala noa ni ki langi. Tala noa ke pure anga o to hange koni, na tau tala noa ki he vesi ura, ki vesi dima, vesi ono, ki vesi waru. Ko ngahi, ako ia ne whai e sisu, ki ne kauako, pe me ka kai kotoa nei he tempare aho ko ia. Sai, lolo tonga ko ne whai ako ia whare rotu, tamai unu ate whiwhine. Koe whiwhine ko ni ko tau e taha walu, koe whaha ke he whakawai, me me ke nofu pia he whakaukau e puke whakate wolo, pe koe o lui sino e whaha ke he, tau whanongo malaha mahanga ma pepa tau maheni me ko speri na ki tohi e luke, ai whetau laki a sisu me ka kai pepa hanga sisu o se e whaha ke he, te wolo a se tane me na ngahi muui. Sai, hanga lewa sisu e ne mamata ke petanga kalanga ato sisu, e koe kalanga ko ne whai sisu, ai ko mahuino ne langa hono whatu he ofa. Koe kalanga ko unga koe ke ka taki e ne hanga hold on ki he ne ofa ki si whiwhini, koe tau e taha waru. Tau e taha waru ne uloi sino a te wapotala mai, ko whakapi ko ua hono tu a hanga he matu ko pure te walo i he te moui, kai ke ngata he te moui hoto ata mai, sino, whakamaterie, kau mo hoto lau maarie. Kato se ke ngā ue pango a te walo, nei whai ke whiwhini ko pia karanga te si, ko vete ko miho bai anga.
koe wholofola, koe healing ia na whai e sisu ke si whiwhine ko ni. Pata mai e ves tātoru, pa ne ai hongo di maki ai. Pia ke kewa tonu, ai ko unga ia ne si tu tonu haki ki orunga, ko turi e te avoro. Ko foki mai hono sino, ko si tu tonu ki orunga. Ha mena e whai he whiwhinta mai, na ne whakamalo ia e otua. Ai koe foi ngā ue ia. Foi action ia na fai e sisu lolotonga ne fai I he ako I whare lotu koe ni. Mea ke mai ki tautou aho sā pate, mana tui hangi ta whatala noa, ui ai e lao whakasiu ia ki aho sā pate, ha ia exoto wanoa ves hiwa ke ves hongo furu, mo te talo no me wahi nima, ves tātolu ki e whtāwha. Tala noa ia lao e sā pate, sai ka te tautou tala noa ki a mui. Koe foi action ia, koe foi ngā ue ia, koe whamo ui e si, koe se e mahaki kon, te wolo whae ke ne rui sino he mo ui e whiwhiti ko ni he tau e tāwaru sai. Hoko whike me stāwha. Ka koe pūre e whare lotu nāne ita. Ko hi ko whai e si sua ne whai tō I he sāpate, pa ne hanga o rea ke kakai. O ia e aho e on, ai a mo fua ai ke tau ngā ue. Ko ia mo womi I ngai aho ko ia ke whai tō. O oua I he aho sāpate. Ai ka mata rewa ke create lewa e futala ai uhinga o e futala noa aho koe. Whai e si sua ne whamo ui, mahaki koni mo se e te wolo he whiwhini koni e tau tāwaru na ne kūmoa ne mo ui, tala mai e ves tā whae ma mahi, ita, ai pūre ia whare lotu. Ai mahi mga tau koe pūre whare lotu koni, koe whai whekau ia whare lotu. Koe riva ite, koe taura eiki, e koe kau whāresi, koe kau skalaipe, koe kau mā o runga ne whare lotu. Ai sina koke, koe tempare, koe whare lotu kone whai ai e si su ene maranga, kone whai ako koe. Italahi. Ai koe italahi kone hangene tau whakatala noa ki ai, hako hanga e si su o mau I e sāpate. Hanga e si su o mau I e sāpate, ake ne hau whai e whakamo ui kone. Tala mai, mos ilo katoa pe lao. Hangi ko na tau whakatala, exoto wanoa, te taro no me wahanima. Mos ilo kotoa pela, koe aho I ono koe, mo kotoa ai, whai mo ngā ue kotoa ai, kai ke ngā tai, ngai aho koe ake mo whai toko ai, whai ai mo whamo I maha ki ai. O ai, e whai he aho sāpate, koe aho ia e o tua. O hangi koe whakatatau ki he lao. Mene ke tau no whai o whakaukau, uma ke tau tala noa, aho sāpate, koe whai whekau ko ni, pe koe se tuata, pe ko taura eiki ko ni hau whekau si ke hau malanga I hono whare, koe pure fwe whare lotu. Pau pena ni hau whekau si ke malanga mo whai ni ako, ka tarangi pe ki ai owa he limiti koe. Tai mo hoko pe ngai a honu. Tau hanga o mai haka kai te nau malanga I whare lotu, tau tui ki ai, ka nau malanga pe ka owa pe te nau owa mai ki he koe toka a te rin, owa pe te nau owa ke reine koe. O koe ke free, pe koe tau ata ina e kos, pe ri ke lea e wholofola, I ene wholofola. O kuhanga he ata mai mo e poto e tangatai, ke hai pe ki tau tolu, e mea o tau malanga I ake wholofola. Ko roki mea ke tau whatoa ngai. Hange ku hoko e ne pure anai, mo ne mawhai anai, ko ne koia e pure whai lotu, ke ne hangai pia pure I mea e malanga I hono whare lotu. Sai, ko whare lotu, e kai ke te whai ha whakamoi mahakia, me ngai mea kato ko ni ngata pe he. Pe, ko whare lotu o kui ea pia ka kuonga ia, o e malanga I wholofula ia, mo ngai ha, e malanga I pe, e ngai poto pe he. Kai ke ko whatala noa ki ai, tau siotu ke kamata ke ova atu e pure a tangata ia, ke ni hanga ia pure I. Ke hanga pure I hano talaki ai wholofula otua. Tau wakawakai ange. Ki o tau tūkunga pa lea pia porofora ko ni ke ahoni ki tonga, ki o tau ngai sias whakakaristiane, ki o tau ngai whare lotu. Pea hoko nai tau ngai action, tau tolu kau whai kau tau lai, na hoko nai tau ngai mawhai pure whakatangata ke tau hanga whakangata I hono talaki e porofora. E kau malanga, te mo malanga I pe porofora ka ngata pe raini koe. Kau whimahe porofora ke ta ki he ta ki mahamani ka atonga. Rea ki hau, rea ho, rea loloto. Rea ke whakapalofisai, rea maloki. Patonga ian, koe mea ke maui, kai ke. Koe I siu e aho ni ia, ki tala noa ia e whorofora aho ni, koe ngā koe aho sāpate. Koe ngai haku ngā e aki e taula eki koe koe pūre e whare lotu koe, hono mai e nau e sāpate, to kua ke ne hanga whakahala i aki, ai whai whakamo ui, ai misa ia, a eiko si sukalaisi I aho koe ni. Mea ke mahu inga ka ki tau tolu. He kai ke fu tala noa pe te tau foki ke wakiri e mahu inga e sāpate.
Mohono erito pe mo oni aho sapate. Ko te fito tau tala noi aho ni na ngau e sapate ki ha. Na ngau sapate ko fu aho malolo aho rest ata o hange kon ko tui kon na ia e pure fare lotu. Dan pena ngau e aho sapate ko aho ia ke tau ha kai langi tau. Aho ke tau tilait ke tau fia enjoy ai fahinga tangata ko ngau I tangata o tua. Whatatau ke tohi exoto. Kake, exoto ua noa wesi wake hongo futau whatau ngai. Koe whakamatala e sāpate pe moe mālolo ai o tua ia hiri e aho ono ene whai whakatupu na uhinga hon ene mālolo I he aho hono fitu ko ngā koe whakalana ko aho ia na kaike uhinga e ko te mohe u whakatapu pe tō wha hela ia ai o tua ngahui tangata I kai. Ko uhinga aho sāpate whatatau ke exoto ua noa vesi wake hongo ko ngā koe aho ia na whakailonga ia ke fia ha kailangi tau hang joy kai ke ngata nei hoko ki a tama pe mo iwi ko ngā koe enjoy e mo uia ngoe I teni na pehe pe o toa hiri ne anga whaloa e mea whakatupu po tupu ki he mo tangata aho ia na ne a fio ko le lei ai mea ko toa pe tala noa ia e whorofora ia exoto ua na ne a fio ne le lei pa na ia e aho ia fia aha ia haka I langi ko tau. Taim kui kuna ia tau ngahi ngā auto tau nofo fo whakawheta ia. Ai tā puake au. Aho ia lotu whakawheta. Aho ia praising. Aho ia hiki langi o tua. Ko ngā pe koe mea whakatupu e tangata. Ka moe whiwhine nei whakatupu he o tua ki māmai. Koe whakamatala ia sāpate I he exoto ua noa. Patonga e whamatala sāpate ia te utalo no me vai ni māwe stātoro ke tāwha. O ku ia pe crown te tia whakaukau e retention, redeem, aho ia salvation, aho ia whakamoui. Whakatokanga ko nei whai he o tua whakafou. E tamai o kika mō sese, lau toka ni ko ni alapa o mua pe teu ke nau hu atu ki kirikari alu ke whanua atala. Whakatokanga mō tauhi a sāpate ke mau, ke mau ni oni. Koi uhinga he koi whakamanatu ia ka teki mō tolu. Te talo no me wahe ni maka pa te mawhanga maari, ves tā tolu, ves tā whapa, me ves tā nima. Ke mō, koi mahino ia ka mō tolu, ko mō tau ia sāpate, ke whakamanatu aki a tauhi pe poi ofa o tua, na ne whakaata mai ki mō tolu me isipiti, whakamo uia. Whakaata mai mō tolu me isipiti, veteange mō tolu me popula, taki mai he futau ne whanau ke ave ki mō tolu ke whanua ko tala ofa mahamu whangakui. Retention. Exoto wanoa, the path is about the creations. Ko aho e whakawhita ia, langi pa whakamalo ia, aho e joy. Ko ngā pe koe whakatupu tangata pe moe whakatupu he o toa e māmani koe. Kai ke ngāt, hao mai ke te uta londo me bahani mā whamatala e sāpate, koe aho ia e retention, aho ia e whakamo ui. Aho ia whakamanatu, a fia e tangata ko ngā, ko tau veteange pia me pua sai. Paurewa te tau mai anga fo nau e ua koe ni. Exoto, creations, te talo nome, retentions. O mai e whakataha e koe uhinga ia, pia moe nau ia, mahu inga ia sāpat. Pe koe mea ia, te tau whakahoko he a sāpat. Katonga iang, koe mea pia ne whai sisu. Koe mea pia ne whai sisu. Tala mai na ne ako. Na ne manga e ko speri, na ne huki, kai ke ngatai, na ne whai ai whamo ui mahaki. Tau te fito ke lau maria, ko moa ki nau tore whai, ke si whiwhinen koe tau e tāwang. Retention ia, because of the creations. Ko ngā he koe whanau, tama koe mea whakatupu ia e otua. Aho sāpate e, aho ia delight koe fia. Haka he ko langkot, pani ne koe au sapu ngau tau o whanongo malanga. Tau whanong ke talaki e ko ne hanga o mai pe au whongaki mau piha tau lau mai, ke tau manatu mau pe. Ke whangau ki tangata ki tau toro he otoa, i e creation, kai ke ngata tau manatu mau pe retentions, ne whakaata mai ki tau toro, piha me he pōpula ki angala. Kai ke ngata ko sāpate hoko mai he konga o si sukalaisi, o whakamahino ka ki tau toro, aho hono fitu, toko roki aho e wike. Ai aho ko ia na toi tu waya e ko si sukalaisi. Pe ko sāpate
hage ko ngahi debate fai ngahi aho ni po fe ko aho no fitu po fe aho lo aki mo alu ye ngai debate yes tata we pepete ke aho lo aki po wike po aho fa o se wike po aho no fitu ka ko sa pate ka ta to ko nga ko sisu klaisi nga ko pekia ne fai sisu klaisi fu pe ne to tu ne fa bahino ne kuna patau ka ngai kuna ye mo ita ngata ko mau ingai mau inga ia sa pate ka ki tau to hanko fo tala noa ke lahi ngahi mea ia ki whai hono tala noa ka no fongi a erito e sa pate ka ko tau lawe pe whakaloku fua ke nau e sa pate ke whakamahino he nai mo oni pia si su klaisia pe ko ngā au e whai si su mau nane fo na ke o ki whakaauha pe whakataka au ngā i lao na hau pau ke whakakato pe ko whakakato e ne whakato pia ia si su i hono sino pe mono tata he ko sa pate ia sisu po sa pate ko ne unga ko sisu pa uhinga na to tu waya pe ko nga ko sa pate ia si po sa pate aho ia tau fio i pe mo otua e waya sa pate ne mo nga sa pate pe tau fa manatu mama ka waya tala noa puna ke waya sa pate ia langi ko sa pate ko ia te tau toi tu ko toa ke maua sino tae wha au a sino araanga mo i tangata ke tau sa pate whakatahi lang ka mo lami na fio e talon sai pesta ta wha taku hala e whaiwhikau e motu a whaiwhikau ia po e pūre e whare rotu pai ke mahino ki ai ia a lao e sa pate ka mo i mea ke whai au sa ani kona whai e sisu ka ngau mau inga taha ia ke si whakamo ui e lau maari e retention e ko te talo no mai ni mai ko lao e fuka motua aho e fa mo uia tangata ke se e te volo ka ta ke tu tau ta na tangata ke fa ni fala ngangi o tua ko nga pe ko ni me fa tu ka ke ngata fala ngangi o to ko nga ko sisu klaisi pe mono tata e de pekia pe de toi tu e tau kau he lau pa tau lau kau e puranga to sai te mari ange tari sisu vesta anima kakatari he ki ai one pe ai kau ma oni loi i kai o mutata vete ange me fare manu i sa pate ai ne pulu pe ko ne asi o taki ke whakahin me sta ono ka koe fefine ni koe hako tonu e palami pe ko no taki ai se tane i o hongo fu ma wal ta pe ne kai ko ngo fu ke vete ia mi hono no te kina neongo ai au sa pate tari asi suke taria si suke ko kau ma oni loi ki moto a kau ma oni loi so ko tala no ko ni ko na fanga ma he na loto nai ka pate na wot ke na fanga tonki ke na fanga manu te na matu fo ko fu pa ngala ia e mori ka na sa te mate ka pate na te tari pe ke a sa pate pe ko to ha asi ki halu kai ko pa ne ta na to he ko no pa nga po no to tongi la ia fu pa ngala ia e mori ia e kai tu tari ke a mo di te ko nga e mate ko fanga whakatapu e asi ko pau ke na to ko pau ke na avina to whakaini ka una mau ia sa pate una mau ia sa pate ka fe ai si fe fine ko hako tono e para ko creation hanga ko tau tala noa ko fa mau inga he o tua sa pate ko nga pe ko ne me whakatupu creation ko fe fine investano ko hako tono e para me ko no taki e setan hon fu ma val tau pe kai ko mo fu ke vete me no te kina nyongo ko sa pate tali fe ka accessu ki tau pe mau inga ka mo to ria fanga asi mo fanga monu manu ko nga ko manu ba me manu loi mo to ke mo to pe ai si fa mo uia si lau ma hi ko nia o kai ke mo tare mo to tala ke to fai pe e pe no eta kai ke na mau inga ki na to he mo ui mo lau ma ria ka kai e mea fa tu pa atua mau inga ne pe koloa ia mamani tau toki hawin he luke vai tahawa a tala noa si sue whakatupu koloa ki langi. Kai ke whakatupu koloa i mamani o au hape pa non mo vete. Ko koloa ki langi, sio o kei hanga pe si sua ka ne kina ki nau tau. Ko lau maria mea mahu inga he, o si whewhi, kai ki nau mahu inga ia ki nau tau vai. Mahu inga ia pe ki nau tau ria, i koloa me materi. Pa koe au whongi, ako naki maa ki tau tau. Kau tau la eiki, kau whaiwhi kau se tua, kau malanga. Na tau mahu inga ia pe ki tau toko tau lakanga mo tau whatongia. Ia mo uia ka kai pa koe whanga sipi kone mai ke tau tala noa ki aia toi ngāwe vai wanoa.
malanga na fai ko whakatau mai ke tata au sisu ai whangasip ko me ko tau whatongi ai e ko sāpate ko aho ia o mea whakatupu ai o to aho ia whakamo ui aho ia whakatau ataina me hai ai ngahala o kai ko aho sāpate ia ke tau toki fu ai e tau maanyo loi e tau kumi paanga ai e tau kai ko tu ia ko ios mea tau lave Lea hanga ton mai pen ke tau kai loto whare o sia si. Na hoko ngai aho ke whakato pono ai ho tau hori ho tau kakano. Pe, ko ngai ngau aki e lotu. Tau ngau aki e ki e tau o lotu hangahi. Pe tei lotu hangahi. Hae ngai katoa ngau whai. Ngau aki e wawhai o tua. Tok whai ai tau tānaki koloa mo tānaki pānga. Pe hae oe ke lau maari e kakai ton ke tau whamoi. Tau reach out ki ai. Tahanga to whakangafa, i kai toki mea koe nau tok whai pia ke rolotonga e aho, kai koe e whai hea sāpate. Ai si lau maari e kakai. Tau mahu inga ia he koloa e maamani koe tau i koe, kai ke tau mahu inga ia he lau maari e o si kakai. Mahu inga ia nga si sui ai. Ai ni koe, nani kalanga te whiwhi, ko vete koe pe whaka, me whainga ala mahaki koe na, koe si mo uai, pe ala ke a si sui. Whamoui, mau inga ia sisu i he mea whakatupu e autua. Mau inga ia sisu i he whangasipi u tau hi e loto whare si a si. Tamai mo e whae, mau inga ia sisu he whanau ke whawhanga ki ai wholofora. Mau inga ia sisu i he mo ui mo lau maria e ka kai u tau whawhanga ki ai wholofora e autua. Kai ke, vesi taha o no ia, Toki hau e peke vesi whaka o si e vesi tāwhitu. Pea hene rea pe, ai koe wholokone waloki koe si su te whaikau taki. Pea tala mai pea i longa hono ngai whiri nai mā. Mā ngai whiri. Ai koe kau pūre koni. I hanga fōki si su o tala e mea hoko. E na wō tau he whanga mo hiki ki na tōru whakainu e lotonga a sāpat. Koe ngā whoki na mōre whoki paanga koe mo koloa koe ia. Kai hau e ke whaka mo uia lau maria ka kai kina maina e na tō ai. Whangafa mai tamaka a sāpate ni tap alu pa ke toki hao he aho moni te koe aho ngofu ai ke whai i kai. Tala mai na nau mā. Tala mai na nau situ apa ta nau mā. Ka ke ves tāwhitu pehe si e luke. Ka fia e whakataha kotoa e ngā mea fungani nāne whai. Ka fia. Rea whakapiritan te we are delighted. Ai koe delighted koe nau ia a sāpate. Aho ia ke tau fia, aho ia ke tau hākai langi tau ho ke tau ngahi mawanga teresi, tau ho ke tau ngahi lotu mo hiki, whakalang. Ai o tua na ne whaki ono aroa sisu Christ, whaki ono taataapa ne toi tuu he aho ko ia. Te aho ke whakamahino, une i kuna he te spa kou kau he lau, au ne whakatau ki mala, kou whakatau ki mono, kou ngā peko sisu Christ, he ku mahu inga ia sisu Christ, i lau maria e whangasipi. Mahu inga ia sisu kora ai otua. E tala mai he puna ke sisu nai pehe ho ofa ke mama. Na ke whihia ke mate a taha anga hala. Ngalahi e tau ngai ake o tau ngai ke ngai lao whakasāpate me ngai mea ke whai ai a fungi mo whakatoi ai. Whakamalu ai e tau malo, oni malo aloi. Hangi utala noa kia sisu, hanga sisu o waloki kakai, e kau mā oni loi. Tau whakai hangi ngai ahon, ka tau ngai lau maari, tau rea hanga ton peka ki tau tau. Kau malanga, nau tau hoko ko kau mā oni loi ko tau kua ngā. Tau whai whakangafa pe, tau ngāwe aki ai lotu ai ki ke kumi ai hori ho tau kakano moi paanga moi hāfua. Tau ngāwe ake e lotu, le reia e ki ke tānaki ake pāngai kakai, ke whai ake ngā patau toki ālatu ke, kai ke, tau whanongo kotoa ke wholofola aho ni, ka koe aho, maho inga maari, ka ki tau koe sāpate, aho ia o creations and retention, koe aho ia whakamanatu ka ki tau tō, a ngāwe ne whai sisu e whungai koe ngā piko creation, koe mea whakatupe au toa. Ke tau inase mo i tangata. Kai ke ngatai, koe sāpate he whakatau ke tānoa au ni. Aho ia retention, routine. Whakamo ui pa vete ange ki tau tau. Me ngahi anga hala, me hai ai te woro i e tau mo ui. Kai ke ko tui pe
Tau lere ia te tau wholofola a hon, wha maa popo pia, e tau wholofosia, pa te tau te hau pia e vesi hongo furuia pa ke vesi taha fitu. Te inline ko toa pia taurang pe ka mata e vesi ura ke vesi nima, vesi ono ke vesi wau, e tala no a luke tātoru, e whakaukau e whakatomala. Koe waloki e nia fukau pūre, ma kau taki koe, o whare lo tū poka temi pare, ke mou whakatomala. Tuku e maoni oni loi, tuku e ngai pāle tau whai ke tau ngau e ake lotu re rea e ki mo lao a si hawa moi wholofola ke hori ai ho tau kakano o hange koe ni koe tangata na e rea mai puke pūre whare lotu. Kai ke koutu o whongaki pe ki tau tolu e mahino e wholofola e haon pa loto lahi mā ki tau tau kau ngā karistiani. Mahu inga nge tau hi pia mōni ngai lao me ngai tau hi ngai sāpate me ngai pia tau hi pia tatu ngā ko sisu. Pai ke te au ngai ke tau whakawhekike e ngahi lao me ngahi tūtu oni whakawhaka mea tau iro ko toa peta toki ai koe sāpate koe aho ia tau whakamu aho ia toi tu ai si aho ia tau veteange o hange koe si whiwhine ko ne tau e taha walu ne moui ene ku moa ia whae ke ane whakatau a tāina ia i sisu neo ngai tau tu wa te tangata pe mo lao me tūtu oni ka atoa ka mahu inga ange kia sisu sio tau lau sisu nai pe nakai pe ke whina ngalo o tuai ke mate a tahanianga hala ka ke tau mau e moui pia mau lahi au pito. Tā noa ia whorofora a hon tui wongo le iat ke si ngahi luto whare ko toa pe wongo le iat ka te mau tolu si ngahi ta mai si ngahi whae o fongi ho tau lau maari e mahu inga e tau moui e whakato mau i longa ha hia whai ilo i longa ha ngau e tau whai whakaton tonu e tau moui ke whorofora te ria nau tau whanonga, te ria nau tau whaipe lotu, o ke tau whatonga nene i rea kia sa me, ha kūre au eki, siwi e ku ngao i, na waha hia o mi mala i heku mou, e ke ka siope, ko ha meu whai siope vai tore pongpong, tala mai siope ko a pongpong ia pe o lotu e whanau, te ria ha hia o mi mala i e nau mou i, ko tau ngao ue ke whai, e ngai ahoni, tau lotu mo tau awe ki eki, e whakatontonua e tau mou ke, whenga ke taunga tonu e tau mou ke mea whina ngalo ki ai o tua whatatau ki hene whorofora. Hange ko whakaindo hino e ao kon, ngahi lao mo e ngahi tu unia sa pa tau wha ngau e ao ngā pito, ngau e hala aki, ko ngā koe hori ho tau ngai kakano, me whenga poto e tangata, ka tau tuku ki hanga he whorofora ako ne kina ki tau tau, mahu inga taha ki a sisu. Si whanga sipi ku mai ke tau hia ke tau whanga aki, tūtu ia e whorofora, tūtu ia e toi tapu, ia e loto ngā e kakai. Tala monu ata mo ofra te mautolo ko toa pe, si kaunga karistiane, mo mea mai tawa ko toi tapu e aho koin, ma tawang ke ongo atua e whorofora ko ni o whonga ki tau tau, atua mafi, whorofora ko ni o whongi pe ki mautolo mahu inga, o i mau whakato mala me, mau ngahi kovu ko toa pe, mau afe bia, mau ngahi i hanga hala, mau mo ua mo fua i he maa mani ko ni, a mau foki ke sisu e, mau foki ki awhiona i hanga o whakatau maringi mai ke le si whakatā ki mau tau e whakapapau tohi o paunga e tohi o mui a ke mau whai ho whina ngalo mui ki ho whorofora lotu tai mi ngā o piki awhiona ave mau mui hiki whakataha mau whanau whare me koro ke taloni whina rau e awhiona whai a mau whamui mau whakareke si whawheta e whorofora koini fongi e piki mau tau, mahu inga e mau nofo, whai e whina, mahu inga e ofa, mahu inga e langa e whatu, he kai koe tauhi e ngai lao, tūtu unia e tangata, ka mahu tauhi e lao, mahu inga e ofa, langa ma meo whatu, ke mau sio, ke si whawhanga, si ngai sipi mate noa, e whakahawa e whorofolaga te kinau tau, ka mahu whato mala, mahu mao e pulehanga o tua, mau hao me pulehanga heri. Tāpe kina ki nau tolu kotoa pe mea mai heo pe, ki nau tolu whanonga mai, si ngahi ta mai, ngahi whae mi apina, ki nau tolu he ngāu anga, tāpe kina whamunu ia whataki mato mo e wholofola a honi, wa whao sisu klaisi ka ko mau wha mo ui, e meni. Māloa pita mo mea mai, o mea.